A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx porv mengh Ging-Sou daaih taux Aa^motv orqc. Aa^motv da'3 zaang da'7 yiemc mingh taux da'4 zaang da'1 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh mbuo haih mengh baeqc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo taan jiex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv ih hnoi aengx nzuonx daaih yiem naaiv ndau wuov dienx taaih weic caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ziouv aac, tov tengx yie mbuo haih mengh baeqc dongh Ziouv oix porv mengh oix njaaux yie mbuo nyei dorngx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv dongh yie mbuo doqc nyei Ging-Sou, dongh yie mbuo muangx Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo nyei lingh wuonh haih koi nqoi zipv Ziouv nyei Singx Lingh, zipv Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei cong-mengh za'eix yiem Tin-Hungh daaih, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac weic ceix mbuo nyei ziangh maengc, ceix mbuo sienx fim wuonv yaac gan longx Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih. Weic naaiv ih hnoi yaac fih hnangv tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih. Ndau wuov bun yie maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh buangv nzengc hnyouv liuz maaih waac maaih ndau wuov cong-mengh haih porv duqv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz bun mienh muoz-doic muangx liuz, se bieqc hnyouv ei Tin-Hungh ganh buatc horpc nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx korv-lienh bun yie mbuo haih hoqc hiuv hlo faaux yiem sienx fim, bun yie mbuo haih souv duqv wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv yie mbuo jiez gorn ih hnoi tov Ziouv ganh korv-lienh dorh oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo taux Aa^motv yiem da'7, ndau wuov yiemc, da'3 zaang da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh maiv zoux haaix nyungc cuotv liuz ninh zorqv gem jienv nyei sic mbuox ninh nyei bou douc waac mienh. Aa^motv gorngv Tin-Hungh maiv zeiz jiez gorn siemv mienh nyei zuiz. Zuov taux Ziouv gorngv mbuox ninh nyei douc waac mienh, Ziouv gorngv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv oix ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, Sienh njunh nyei ziangh hoc maaih haaix dauh maiv gamh nziex? Ziouv Tin-Hungh gorngv waac, maaih haaix dauh maiv tengx ninh douc waac fai? Ziouv nyei douc waac mienh oix douc Tin-Hungh nyei waac mbuox I^saa^laa^en Mienh. Ih jaax hnoi nyei mienh maiv zeiz gorngv baeqc fingx maiv maaih Tin-Hungh nyei waac, mv baac weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac gauh camv. Ziouv kuinx nyei waac yiem Ging-Sou. Yie haiz Ging-Sou za'gengh hiuv ndaangc njang hnoi ndorm baaux div fai หนังสือพิมพ์ cuotv nyei fienx. Njang hnoi cuotv nyei fienx zungv zunc maiv zaaic Ging-Sou. Weic zuqc njang hnoi ndorm nyei baaux div cuotv nyei fienx, ih hnoi njiec aanx zungv oix zuqc mborqv ziangx liuz cingx daaih cuotv lungh ndorm. Mv baac Ziouv nyei Ging-Sou hnoi-hnoi longc duqv, aengx longc jienv haic nyei oc, mingh taux naaiv setv ndau wuov lungh ndiev. Tin-Hungh oix longc ninh nyei za'eix bun Ziouv nyei mienh hiuv taux hoz nqaang hingv Ziouv oix siemv zuiz. Noyaa wuov gitv lungh ndiev, Ziouv gorngv mbuox ninh oix longc ninh yaac bun ziouc mbiungc-suiv imx dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv bun ndau wuov ziangh hoc Yonaa 120 hnyangx weic kuinx ndau wuov wuov gitv lungh ndiev nyei mienh. Mv baac wuov deix mienh maiv muangx ninh nyei waac. Tin-Hungh bun Apc^laa^ham hiuv duqv So^ndom caux Go^mo^laa oix zuqc mietc. Naaiv za'gengh longx haic. dongh Ziouv hnangv naaiv nor zoux, maiv zeiz nor ziouc bun meih hnamv dorngc maaih hatc maaz naaiv dauh. Naaiv se Tin-Hungh zanc-zanc longc biux mengh ninh nyei za'eix bun ninh nyei mienh hiuv. Ziouv Yesu benx baamh mienh wuov zanc, Ziouv gorngv mbuox sai-gorx, Yangh naaiv jiex yie maiv heuc meih mbuo zoux bou, weic zuqc bou maiv hiuv duqv ninh nyei ziouv zoux haaix nyungc. Ih zanc yie heuc meih mbuo zoux yie nyei gorx-youz, weic zuqc yie nyei Die mbuox haaix nyungc yie, yie mbuox nzengc meih mbuo mi'aqv. Yo^han Sou 15 zaang 15 yiemc. Yiem Ging-Sou yaac maaih nyungc zeiv camv haic. Ziouv bun Yosepv hiuv duqv ndaangc cuotv I^yipv caux naaiv lungh ndiev oix buangh zuqc ngorc hnaangx 4 hnyangx. Tin-Hungh bun E^li^yaa hiuv duqv yiem I^saa^laa^en Deic-Bung buangh zuqc ngorc hnaangx. Ninh mingh Aa^hapc nyei hungh dinc, mingh gorngv mbuox Aa^hapc caux Ye^se^mben weic zunh bun ninh mbuo hiuv duqv taux naaiv deix jauv ninh mbuo oix zuqc buangh ngorc hnaangx. Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh yie fu-sux wuov dauh, laengz waac naaiv deix i ziex hnyangx lungh maiv duih mbiungc yaac maiv maaih mbiungc-suiv cuotv liuz yie gorngv. Da'yietv Hungh Douh 17 zaang da'yietv yiemc. Liuz, E^li^yaa ziouc cuotv hungh dinc mingh buo hnyangx. Naaiv se Tin-Hungh longc nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic gorngv taux hoz nqaang Ziouv oix siemv zuiz nyei jauv. Ziouv Yesu gorngv mbuox sai-gorx, Ziouv Yesu dorh ninh mbuo mingh Ga'lanv Mbong, gorngv Ye^lu^saa^lem Zingh oix zuqc mietc nzengc, liemh la'bieiv yaac maiv zengc aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh longc nyei za'eix. Ziouv kuinx taux hoz nqaang Ziouv oix siemv zuiz nyei jauv. Naaiv se dongh Aa^motv yiem naaiv zoux nyei gong. Maiv gunv yiem ninh wuov gitv lungh ndiev nyei mienh oix gorngv ninh camv haic, mienh yaac maiv oix muangx Ziouv siemv zuiz nyei jauv. Ninh mbuo oix nzun bieqc sai-ziou gu'nyuoz hnangv ga'jorqc tetv wuov nyungc norqc nor. Ga'jorqc tetv norqc se hnangv yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung maaih nyei norqc orqc. Maaih dauh baav mienh hiuv duqv ninh mbuo ganh zoux haaix nyungc dorngc Ziouv nyei mv baac ninh mbuo maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo leih go dorngc Ziouv, mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv lorz Tin-Hungh nor, maiv haaix dauh za'gengh haih tengx mbuo duqv njoux. Gunv zoux gunv leih go jienv Tin-Hungh mingh hnangv, setv mueiz daaih oix zuqc dingc zuiz. Mv baac haaix dauh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, maiv zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, baamh mienh maiv oix muangx hoz nqaang Ziouv oix siemv zuiz nyei jauv-louc. Se gorngv meih zunh doz yaac njaaux zien leiz nor, ninh mbuo ziouc oix gorngv, meih se hnamv maiv benx. Maiv gunv hnangv haaix nor, Tin-Hungh zoux nyei sic se maaih gorn-baengx nyei, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh oix siemv zoux zuiz wuov deix mienh. Tin-Hungh gorngv jienv mengh haic nyei, Ziouv nyei douc waac mienh oix zuqc douc Ziouv nyei waac bun baeqc fingx hiuv. Maiv gunv wuov deix waac benx haaix nyungc, gengh zien nor, ninh mbuo horpc zuqc gamh nziex, maiv daan douc Ziouv nyei waac mbuox baeqc fingx. Yie haiz hnyouv mun haic, dongh maaih deix maiv gaamv zunh Ziouv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo horpc zuqc gamh nziex sienh njunh nyei ziangh hoc maaih haaix dauh maiv gamh nziex. Tin-Hungh duqv gorngv liuz mi'aqv. Bun mbuo gorngv nyei, maaih mienh gorngv taux oix maaih ziex nyungc oix cuotv daaih. Yie gox aqv, mv baac maiv buatc gorngv maaih haaix nyungc gauh longx. Zungv gunv zoux gunv waaic. Ninh mbuo maiv zipv zien leiz. Naaiv se yiem baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh maaih hnyouv maiv nangc zipv fai maiv kangv zipv Ziouv njaaux nyei zien leiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv kangv zipv Ziouv nyei zien leiz nor, za'gengh maiv maaih za'eix haih tengx duqv mbuo. Aa^motv da'faam zaang da'juov yiemc Ging-Sou gorngv, mingh zunh mbuox Atc^ndotc, weih wuonv nyei dinc nyei mienh, yaac mingh mbuox I^yipv weih wuonv nyei dorngx wuov deix gorngv, meih mbuo oix zuqc gapv zunv yiem Saa^maa^lie nyei mbong, mangc gaax, zingh gu'nyuoz faanv lunc, maaih laanh hoic laanh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mingh zunh mbuox Atc^ndotc. Atc^ndotc se yiem Fi^li^saa^die. Aa^ndo douc naaiv deix waac. Aa^ndo se benx Fi^li^saa^die longc jienv nyei zingh. Yiem naaiv nyei eix leiz se gorngv taux Fi^li^saa^die nyei yietc zungv, yaac mingh mbuox I^yipv weih wuonv nyei dorngx wuov deix. Tin-Hungh bun nyei douc waac mienh mingh zunh mbuox Aa^ndotc weih wuonv nyei dinc nyei mienh, yaac mingh mbuox I^yipv weih wuonv nyei dorngx wuov deix samx mangc heuc daaih nyei waac. Meih mbuo oix zuqc gapv zunv yiem Saa^maa^lie nyei mbong, mangc gaax zingh gu'nyuoz faanv lunc, maaih laanh hoic laanh nyei sic. Saa^maa^lie benx I^saa^laa^en Mienh baqv bung nyei domh zingh. Aa^hapc caux Ye^se^mben nyei hungh dinc yiem naaic. Saa^maa^lie yiem mbong gu'nguaaic mv baac aengx maaih ganh norm mbong yiem huing jienv naaic norm zingh. Yiem naaiv norm mbong baeqc fingx haih mangc buatc yiem wuov zingh cuotv daaih nyei sic. Mangc gaax zingh gu'nyuoz faanv lunc, maaih laanh hoic laanh nyei sic. Naaiv se weic laaix ninh mbuo zoux hoic mienh jomc mienh. Se gorngv Fi^li^saa^die caux I^yipv oix dingc I^saa^laa^en Mienh nor, Tin-Hungh cing-nzengc haic ziouc maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz fai? Aa^motv da'3 zaang da'10 yiemc gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo zungv maiv hiuv duqv zoux horpc nyei jauv. Ninh mbuo weih wuonv nyei dinc dapv buangv zoux doqc caangv daaih nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic aac, Saa^maa^lie nyei dinc dapv buangv zoux zaqc caux caangv daaih nyei ga'naaiv. Mbuo buatc taux maaih maiv baengh fim nyei jauv. Aa^motv da'3 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Win-wangv oix daaih weih gormx deic-bung, caeqv meih mbuo weih wuonv nyei dorngx, luv nzengc meih mbuo nyei dinc. Naaiv se Tin-Hungh biux mengh bun Aa^motv fiev cuotv benx Ging-Sou nyei waac, weic donv I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc taux ih zanc Saa^maa^lie nyei hungh zungv baaix waaic nzengc mi'aqv. Aa^motv da'3 zaang 12 yiemc. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Hnangv mangc yungh mienh yiem sienh nyei nzuih caangv cuotv i norm nzuih fai yietc nqanx normh, yiem Saa^maa^lie nyei I^saa^laa^en Mienh oix duqv njoux caux jienv yietc norm cou-gorqv caux diqv dien suangx-dimc. Siemv liuz Saa^maa^lie zengc njiec nyei mienh se hnangv mangc yungh mienh yiem sienh nyei nzuih caangv cuotv i norm nzuih fai yietc nqanx normh. Tin-Hungh siemv duqv hniev haic, weic zuqc Saa^maa^lie bieqc hnyouv taux tin-dorngh nyei jauv, ziouc zoux bun ninh mbuo oix zuqc goux ninh mbuo ganh nyei buonc gauh camv. Aa^motv da'3 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh se Nernh Jiex nyei Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, Mangc maah! Yie zoux zorng-zengx gox Yaakopv nyei zeiv-fun. 14 yiemc. Dongh yie dingc I^saa^laa^en nyei zuiz wuov hnoi, yie oix mietc Mbetc^en nyei norm-norm ziec-dorngh. Norm-norm ziec-dorngh nyei jorng oix zuqc hngaqv ndutv ndortv njiec ndau. Mbetc^en nyei norm-norm ziec-dorngh eix leiz se zaangc jiem ngongh dorn. Norm-norm ziec-dorngh nyei jorng oix zuqc hngaqv ndutv ndortv njiec ndau. Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh oix mietc nzengc baaix miuc-fangx nyei jauv cuotv Ziouv nyei baamh gen mingh. Aa^motv da'3 zaang 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix caeqv ninh mbuo dongh gen nyei biauv caux ninh mbuo nqaai gorngv nyei biauv, longc zaangh nyaah zorng wuov deix biauv oix zuqc mietc. Hlo hlang nyei biauv yaac oix zuqc baaix nzengc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Longc wuov zaangh nyaah zorng wuov deix biauv oix zuqc mietc. Aa^hapc caux Ye^se^mben zoux duqv hitv kuonx nyei biauv yiem wuov. Saa^maa^lie mbong-ningv hlo haic yaac nzueic haic. Yiem hungh dinc mangc duqv buatc biei bung. Mangc mingh fai bung nyutc longx nyei hnoi nor buatc Me^ndi^te^le^nie^en Koiv. Mangc mingh dong bung buatc Jor^ndaen Ndaaih. Mangc mingh baqv bung buatc Etv^nde^lon Horngz, yaac buatc He^mon Mbong. Mangc mingh naamh bung buatc Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo longc zaangh nyaah ceix zingh. Win-wangv zorqv nzueic wuov deix zaangh nyaah mingh nzengc mi'aqv. Mv baac duqv weic buatc longc zaangh nyaah zoux ndongh dapv ndiangx-ndaang yaac dapv a'ngunc diuv. Ih jaax hnoi nor, longc zaangh nyaah zoux hungh dinc, naaiv za'gengh nzueic haic nyei, zeiz nyei fai? Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh oix mietc nzengc mingh. Maiv gunv mienh funx benx nzueic haic nyei mv baac weic mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yie maiv hiuv duqv haaix norm dorngx zuqc baaic huaang gauh camv Saa^maa^lie nyei mbong-ningv. Tin-Hungh zoux bun naaiv deix douc daaih nyei waac cuotv daaih nzoih zunh nzengc mi'aqv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Tin-Hungh, dongh Ziouv gorngv liuz yaac za'gengh ei jienv wuov zoux. Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh douc daaih nyei waac za'gengh cuotv daaih nzoih zunh nzengc. Maiv gunv ih jaax hnoi mbuo maiv buatc naaiv deix ndau wuov cuotv daaih mv baac jiex daaih maaih ziex nyungc cuotv daaih nzoih zunh nzengc mi'aqv. Maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo mbenc jienv zipv Ziouv douc daaih nyei waac. Hoz nqaang cuotv daaih nzoih zunh nzengc yiem Baa^le^saa^dai Deic-Bung. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh douc daaih nyei waac za'gengh zien nyei, yaac cuotv daaih nzoih zunh nzengc. Weic naaiv ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux Aa^motv. Bieqc daaih taux Aa^motv da'feix zaang. Aa^motv da'feix zaang, yiem naaiv mbuo maaih buo zaang daaux jienv daaih. Aengx lengc jeiv gorngv taux I^saa^laa^en baqv bung nyei 10 fingx. Yiem da'feix zaang mbuo buatc jiex daaih, Tin-Hungh dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, se weic laaix ninh mbuo zoux nyei zuiz. Yiem da'hmz zaang zoux gau mbuo buatc hoz nqaang I^saa^laa^en Mienh zuqc dingc zuiz. Da'luoqc zaang mbuo buatc Aa^motv heuc ninh wuov gitv lungh ndiev mienh guangc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo ziouc dorh daaih longc duqv hnangv I^saa^laa^en Mienh wuov jaax lungh ndiev mienh longc nor. Aa^motv heuc baeqc fingx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh gorngv waac baamz gorngv duqv wuov deix mun haic, weic bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Aa^motv da'feix zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo yiem Saa^maa^lie Mbong nyei m'sieqv dorn aac, muangx naaiv deix waac maah! Meih mbuo se hnangv Mbaa^saan nyei ngongh nyeiz. Meih mbuo zunc meih mbuo nyei nqox gorngv, Dorh a'ngunc diuv bun yie mbuo hopv maah! Mbaa^saan yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung, yiem Gi^le^aatc nyei naamh bung, yiem He^mon Mbong mingh baqv bung, maaih I^saa^laa^en Mienh buo fingx yiem Jor^ndaen Ndaaih. Naaiv se benx I^saa^laa^en Deic-Bung. Naaiv se benx bung-zuoqc longx haic nyei dorngx, maaih yangh ngongh nyeiz longx haic. Mbaa^saan nyei ngongh nyeiz henv haic yaac nzueic haic, weic zuqc maaih miev nyiemz haic bun ninh mbuo nyanc, ziangh duqv hlo yaac ziangh duqv nzueic. Aa^motv gorngv taux haaix dauh? Haaix dauh se benx Mbaa^saan nyei ngongh nyeiz? Weic zuqc ngongh nyeiz se benx m'sieqv dorn. Maaih dauh baav porv mengh nyei Ging-Sou mienh sienx gorngv, ninh se gorngv taux yiem longx nyanc hopv longx nyei, longc zinh nyaanh camv nyei wuov deix m'sieqv dorn. Ninh mbuo zeix mienh jomc mienh yaac zatv dangh donx nyei mienh. Aa^motv gorngv nyei se meih mbuo zeix mienh jomc mienh yaac zatv dangh donx mienh. Mbu'tong nor, ndo wuov gorngv taux yietc norm guoqv biux mengh taux ninh mbuo guoqv zaangc laangh fim aengx caux zoux saeng-eix nyei jauv. Mbuo haih hiuv duqv guoqv nyei saeng-eix longx fai se mangc wuov norm guoqv nyei m'sieqv dorn zorng daaih ndongc haaix longx, longc ndo wuov la'bieiv zoux zorng ndongc haaix camv. Naaiv se biux mengh taux wuov norm guoqv ndongc haaix butv zoih. Hnangv naaic, Aa^motv gorngv nyei nziex gorngv taux Mbaa^saan nyei m'sieqv dorn. Maiv gunv hnangv haaix nor, yie sienx gorngv Aa^motv gorngv zoux gong-ziouv nyei mienh. Weic haaix diuc? Longc m'sieqv dorn, ninh mbuo zoux maiv luonx horngc nyei sic. M'jangc dorn hienx m'jangc dorn. Se gorngv meih doqc Lomaa nyei da'yietv zaang wuov buonv Ging-Sou nor, meih ziouc hiuv duqv gorngv lungh ndiev mienh maaih hnyouv waaic, leih go Tin-Hungh, zoux orqv haic nyei sic. Ninh mbuo zoux maiv luonx horngc nyei jauv. M'jangc dorn hienx m'jangc dorn, m'sieqv hienx m'sieqv. Weic naaiv Ging-Sou Lomaa yaac duqv gorngv taux naaiv deix jauv. Meih ziouc buatc gorngv Tin-Hungh dingc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Haaix dauh zoux maiv luonx horngc nyei mienh, wuov dauh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. M'jangc dorn hienx m'jangc dorn wuov deix mienh. Yiem jiex daaih nyei sic mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv maaih haaix norm guoqv ndortv aiv jienv njiec nor, mbuo ziouc buatc maaih zoux maiv luonx horngc nyei sic camv jienv mingh. M'jangc dorn hienx m'jangc dorn nyei mengh hlo haic. Nero Hungh yaac dongh m'jangc hienx m'jangc nyei mienh. Maaih haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv Nero Hungh butv ndin? Zeiz nyei, ninh se butv ndin zoux sic daaih maiv hnangv pou-tong nyei mienh. Ninh nyei hungh dinc maaih yietc qongx gen lengc jeiv nyei, weic longc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem mbuo nyei guoqv yaac maaih naaiv nyungc sic cuotv daaih. Maiv ginv fin-saeng se gorngv taux Meiv Guoqv, yaac maiv daan Meiv Guoqv hnangv. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev haaix norm guoqv yaac maaih naaiv deix jauv buangv nzengc lungh ndiev, dongh mienh ngaengc doix-dekc Tin-Hungh, zoux maiv luonx horngc nyei jauv. Naaiv za'gengh haeqv zuqc mbuo yaac za'gengh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv se gorngv bun mbuo duqv hiuv, mbuo nyei guoqv aav lamh zuqc mietc aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo qiemx zuqc Aa^motv naaiv nyungc mienh weic daanh yaac ngaengc jienv naaiv deix sic, daanh maiv luonx horngc nyei sic, caux m'jangc dorn hienx m'jangc dorn nyei jauv, fai m'sieqv dorn hienx m'sieqv dorn nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo mangc naaiv lungh ndiev yaac maaih naaiv deix jauv camv jienv daaih. Mv baac mbuo hiuv gorngv naaiv buonv Aa^motv doix-dekc taux naaiv deix jauv, Tin-Hungh za'gengh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo duqv hoqc hiuv yiem naaiv buonv Aa^motv Sou. Weic naaiv ndaangc mbuo oix dingh njiec naaiv norm ziangh hoc nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Mbuo jangx zuqc taux naaiv deix Ging-Sou njaaux yaac donv mbuo nyei waac. Mbuo hnamv taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, hnamv taux mbuo nyei deic-bung, hnamv taux mbuo guoqv zaangc. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh, guangc zuiz bun leih go Tin-Hungh nyei mienh, zoux naaiv deix sic nyei mienh. Daux gaux weic Tin-Hungh korv-lienh tengx jienv mbuo sienx Ziouv nyei mienh haih ngaengc jienv naaiv deix jauv, maiv bun yietc dauh ndortv zuqc Saadaan seix nyei dorngx. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou donv yie mbuo hiuv duqv taux oix zuqc hnangv haaix nor zoux ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Yiem Aa^motv nyei ziangh hoc, lungh ndiev mienh gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Leih go Tin-Hungh yaac zoux maiv luonx horngc nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih njaaux gorngv Tin-Hungh zungv oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac fih hnangv nyei jangx taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Naaiv deix sic yaac maaih buangv nzengc yiem naaiv baamh gen. Ziex norm guoqv yaac maaih maiv luonx horngc nyei jauv, yaac maaih m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv nyei jauv. Mienh leih go Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh, daaux nzuonx zorqv naaiv deix jauv daaih, funx benx longc jienv, funx benx maiv gamh nziex fai maiv zeiz dorngc nyei dorngx. Ziex norm guoqv cuotv leiz bun m'jangc caux m'jangc haih dorng jaax, m'sieqv caux m'sieqv haih dorng jaax. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo mangc liuz buatc naaiv baamh gen za'gengh gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz. Tov Tin-Hungh tengx lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic haih souv wuonv Tin-Hungh nyei nza'hmien, haih souv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, yaac ngaengc doix-dekc taux naaiv deix jauv, maiv a'hneiv taux baamh gen bun nyei leiz. Maiv gunv maaih leiz haih zoux duqv, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien se zitc zuiz Tin-Hungh, se benx zuiz hniev haic. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh aac, Tov meih korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv dungx bun yietc dauh ndiqv zuqc ndorpc, leih go Tin-Hungh, fai zoux maiv luonx horngc nyei jauv. Tov Ziouv korv-lienh bun yie mbuo hiuv gorngv taux setv mueiz zoux maiv luonx horngc nyei mienh oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic oc. Haih duqv Ziouv korv-lienh, yaac haih maaih qaqv ngaengc jienv ih jaax hnoi baamh gen lungh ndiev mienh zoux nyei zuiz. Liuz aengx tengx korv-lienh dorh jiu-baang doic dauh dauh, dongh laengz sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh nyei mienh muoz, bun ninh mbuo haih souv wuonv ziux njang, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih nyei fuqv, meih nyei en bun taux yie mbuo ih hnoi. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv ih hnoi. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv manc-manc porv mengh Ging-Sou mingh orqc. Weic naaiv ih hnoi se tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Tov Ziouv caux dongh yiem baengh orn. Shalom. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh hnamv meih? Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh dorn zungv fungx njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maaih zuiz mienh duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, buangh nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyuoqc sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzung, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz, maiv dungx bun zuiz zoux meih nyei ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyuoqc sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzung, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz, maiv dungx bun zuiz zoux meih nyei ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.